Tumbén ayah di baung. Luar biasa. Riki memang hebat. Pasemetonan Iratu Ida Dané sareng sami ring jagat Taro kasarengin ring baung. Keliling Bali titiang ngaturang ayah. Ten maan luwih becik kadi puniki. Pokoknya baung dan Taro niki memang luar biasa, beda dari yang lain. Hebat nih. Désa sayané, désa sayané macet niki. Tiang tumbén jani dadi pregina, ke ngalih baung majalan uli jumah sing ada parkir, stop kéto. Uli ja, Pak, uli Kutuh majalan, majalan kan. Ida Betara mangkin jari holiday soalnya. Aduh, tapi penabuh niki becik sajan. Luar biasa. Karena hari ini tumbén ada penabuh didampingi dengan pembinanya langsung niki. Terima kasih Bapak Jokowi telah hadir pada malam hari ini. Ini mara hebat Jokowi. Nggih, sing bani tiang yoga bani menék batis di penabuh ini. Nggih. Nah, sing kéngkén, yang penting niki hebat, kompak, luar biasa. Nggih, titiang matur, Ida Dané sareng sami. Nguncarang Om Pangastungkara jaha panganjali umat. Om Swastiastu. Wah, Om Santi Santi. Macem-macem. Sing tawang Calonarang tenget ning ngiring Ida Betara Lingsir ring Taro Om Santi Santi. Jani tunas icang jani orang Santi Santi waduh. Surya, Surya. Wuh. Jani ketunas icang dia. Né busan Om Swastiastu, ané cenik-cenik gén. Ané bajang-bajang sing ya Om Swastiastu si pikap kéné tuh. Ragan meci apé kan. Ratu Betara, Ratu Lingsir, taksu jagat ring Taro. Titiang panjak Betara ring Sayan, tiang madan open Ratu Betara. Sira panjak Ida Betara sing Swastiastu. Tunas titiang meli jebos di budal majalan angkuh-angkuh Betara. Niki sekali niki tiang tunas titiang niki sekali. Wawanin malih pisan, Om Swastiastu. Oh, berarti omnya takut angkuh-angkuh. Tapi ada imok nih pakai baju putih nih sing Swastiastu yang pakai masker nih. Ai. Dia majalan kéné mau mulih sing Swastiastu. Ai, ijo mahe, ijo mahe. Dia teka betiang nggih, adahang, adahang, adahang. Méh gedé buluk. Wah, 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 wah. Wah, ibu ada dadi no koyo wah, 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 di kena pangkal pengijang lu. Di peténé milu masih gedé, di dhuwur kak, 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 di peténé cri, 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 cri. Aduh. Tapi sing kéngkén. Karena inilah cihna, kedék raga ajak makejang. Nunas paica raosna. Nunas raga ngidih ngepah ngedum ica kedék. Tuh. Yén bu pakedék pakenyum, raga ngiring Ida Betara sesuunan, apa buin Ida Betara makayunan masolah kadi mangkin riki, pokoknya yaja ni luwih. Dija ngalih yaja sakadi mangkin, pokoknya niki luar biasa. Tepuk tangan dong, malih pisan niki. Didasari dengan pakedék pakenyum nunas paica. Oh, karena apa? 1 menit kedék bisa menambah umur 1 jam. Oh, 1 jam kedék bisa menambah umur 2 jam. Ingat, Bu, Bu? Woi, ngorto aja. Bu, yén kedék tuh, 1 menit kedék bisa menambah umur 2 jam. Nggih. Yén 2 jam, Bu, kedék, uduh, ada nih gitu. Karena sing ada nang ada kedék. Coba jara jani ibu-ibu belingsir, lansia, sore-sore ngadang, Bu, tapi ada yoga ketawa. Karena sing ada obat kalau ada kedék niki. Sayang. Nah, ini gini tuh. Ini gini tuh. Nggih, segera, Pak. Nggih. Ija cilik terus. Dan bos selem, dalam baju putih. Ada terus. Dia mengenai dulu lah. Nah, saya kan. Masih sayang, baru gede, ambil nakaku. Ya. Wah, saja nika. Ya. Tiang nyabang. Kan medal lagi. Pokoknya. Aduh. Ayo, nggih. Tapi titiang sing didian ngayah meli jebos. Asal boy icena titiang ngayah. Sebenarnya titiang lak niki. Apa pun tiang di Kutuh. Alihkan prajuru. Pak Klian tiangé, Pak Mawong, ngalih mulih tiang ten ujan-ujan tiang alih mulih. Pang icena titiang ngayah, duaning ngiring Ida Betara masolah riki ring baung. Lek manah titiangé. Magenep panyanggra di baong niki becik sajan. Niki prajuru mara negak pragina katurang wédang, katurang napi sanganan nasi kotak luar biasa. Mara srét, mara tunas nasi kotak apa adané jaja buka-buka kotakné misi telu niki. Misi pemanisan, misi kacang, misi jaja lapis. Eh, jaja lapis mara keren di baong. Bu, bu ngaya. Cara potongan kéné. Srét, mara buka dai, weng, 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 cara silet, weng, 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 weng. Mara ko tunas srét, mara ko darat, ilut tuh bungut dai, ya, ya, gitu. Sing luung ban gelang mara tunasan. Kéné jaja ngencut di kolong. Kéné bisa buung ayahné gitu, mara tunasan Aqua sing macelep. Tunasan kopi sing macelep, mara tunasan jaja ben dasa jeg luung macelep. Ternyata layah lah sana, Bu. Aduh, tapi di penyanggra adané penyambrahma sedikit, tapi wénten, gitu nggih. Luar biasa, taler lek manah tiang. Tiang dadi seniman niki. Apa buin Pak, titiang kéné sing juari tiang nika honor. Masalah sesari nika sing juari tiang. Nak bo di channel tiang ayah kan demen tiang. Ada ya pica tunas, gitu nggih. Sing ya ada nagih gitu. Ada, tapi sekali tiang bo channel ayah tiang demen tiang. Maka titiang sing didian tiang, tiang ajak timpal tiang I Sengeng, cucu nika Retung uli Singapadu. Pang ada ajak tiang ngoni murang manah. Niki sekarang magamel, Dik. Wih, penabuh mantap nih. Penabuh es campur ya, campur-campur lagi. Ya, Sindu misi Banjar Pande, misi di Kalimantan, Papua apa mungkin. Soleh-soleh jenengnya. Nggih, bangsa didian kan gamelan, Dik. Wih, penabuh SSN. Oh, sarjana seni nungkak. Hei. Wah, pantai ngigel di Sayan. Hei. Kelebihan tua kaler ci asana nih. Cik. Ah, ayo. Aku ijang salah selepuk jang apa nih? Nah, lihat dulu. Kebakaran. Ya, tepuk tangan buat penabuh. Ya. Tepuk tangan buat penabuh. Ya. Wih. Wih, tidur balik, Cik. Wih, halo, Bro. Halo, Bro, again. Kuku maku cici ada sida. Apa tuh? Squid Game, Squid Game, Squid Game. Squid Game nih ada di YouTube, YouTube, eh. Oh, Squid Game nih, ini nawang nih, teka pintil nih. Ini nawang bener. Oh, leng dija, Gus, leng dija. Uli dini. Di dini, tapi ini takon aja nih, ini gagas. Nah, gagas lah, nah, jadi kepalaku. Ya, nah, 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 buhu. Kerauhan, kerauhan tuh jadi. Sing mentalnya bagus tuh ya. Ya. Weh, sandalnya turun, sandalnya. Rame sekali ya. Gratis tuh. Hah? Gratis. Mana kan? Coba duduk tiket 5 kali nih, samrak, kejang. Tapi kan nyak luar biasa rame. Oh, yang penting kan protokol kesehatan tetap dijaga. Wih, itu orang saya paling keren. Pakai masker sami. Pakai masker semua. Jaga jarak. Pakai masker. Jaga jarak nih, buat pi, jaga jarak sekali. 2 meter, 2 meter jaraknya bagus, bagus, bagus. Semua ci aja cang ramah gitu kita, Wan. Sing ada Covid. Sing ada, jaga jarak lu. Eh, di Bali orang ci level 3, ci bejejah. Ah. Di Denpasar level 12 yang ada nak jejah. Ada gitu? Level 21. Paling orang. Ada. Eh, padahal banyak tuh. Tapi keren, oh. Das, das. Das. Di luwung. Ini bacaan lebihan, lebihan iluh tu. Apa tuh? Iluh tuak. Orang tuak ini liu. Oh, i kaler. Tuh ada bén ini. Nyén. Tukang sensor, i surat kadang. Tapi sigap-sigap, pecalang sigap-sigap saja. Oh, pecalang. Orang ini kasih idang mencelep, main, stop. Kita aja. Yang pragina apa? Oh, pragina. Tuh ada aja pecalang ini, potongnya cara talenan tuh. Gitu. Karung. Ih, karung. Ah. Kuda aja karung. Oh, stop, kata aja, ih, yang pengayah, oh, pengayah, oh, nah, tadi. Jadi, kene potong pecalang. Cara aqua galon tuh. Bisa nawang aqua galon ora, Ci. Iya kan? Tuh pecalang idaman PKK di Baung. Masa? Ya, bodi Vespa. Vespa. Ya, bodi besar, knalpot cenik. Coba, coba, manu. Cing, cing, ngabuk, ngabuk, katung, teng, teng, tas, tas, ngabuk, teng, ngidang, teng, ngabuk, sana aja beda, kan, sana aja, abuk, ini. Paman, ke pecalang isi, Ci. Pecalang sigap. Ya, tapi karena kan liu pemedek ring Tarub, nambah anggota bén telu. Nambah? Oh, melaspas, ya, anu, nya dari pongek, bén dadi pecalang. Pongek. Ah, lema pemain voli bisa jadi lima keris, gitu. Pokoknya cai, semua ada lagi. Sing nyak sebang, kuang dewang dedet sebang. Oh, kacau. Tapi kan cara jani kan jaga jarak, bo, pakai masker, bo, cuci tangan, penting masih tuh. Oren, oren semeton ini cuci tangan. Perlu nih. Perlu, pang bersih, pang sing kena virus, cara jani nak gitu. Gitu. Di Jawa kan ada cuci tangan. Ke pura, sebelum ke pura cuci tangan, pang bersih, pasti kena virus. Pasti kena virus. Ke restoran cuci tangan, pasti kena virus. Pasti kena virus. Mangkin bahkan ke, mencelep ke ATM kan bisa cuci tangan. Ada gitu? Iya, cuci tangan di depan ATM, cuci tangan, pang bersih. Mencelep ke tengah ATM, cek saldo, bersih. Bersih. Oh, ada bersih. Sing taén mangalih gaé, kan bersih saldo. Ulian corona. Ah, ulian corona. Tapi yang bersyukur ada corona nih. Ada gitu. Ya, artinya apa namanya? Oh, mayah utang agak saru, Dik. Oh, gitu. Ya, ada keringanan di LPD. Apa kesibukan di jani? Cang. Aw. Di jumah. Aw. Ya, ngempu, dadi Sri Mpu, gitu. Oh. Cang pengantin, ci kan truna. Ih. Aw. Apa? Dini jangan alih tunangan, nih, nih, jegég. Nih, cenik, nu, cenik. Nih, gedé, ci, nih, gedé, tuh, nih, gedé, dari masker, ci, pada pok, tuni berapa su, pada pok, gek, halo, lulu. Ini bau lulu, lulu. Kecerane itu tuh, nih, nguntul, nih, nguntul, nih, dikit sekali. Halo, gek, halo. Wih, kadang cang ngereh, ci, teponin, tepol sajan. Cantik sekali tuh, tuh. Si ngomong cewek tuh, lulu, lulu. Nih, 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 gek, sini pakai kamen kuning. Halo, siapa adannya? Siapa? Apa bungut ci siapa adannya? Nama aku, nama tuh, nih, ini caranya. Siapa namanya? Siapa adannya? Nya, Bo. Siapa namanya? Oh, namanya Nyin. Wih, namanya Nyin. Oke. Sira pesengane halus nih. Ya, sira merap sing. Gitu, ci, ayo bener, ci. Nah, pokoknya siapa kamu sebenar menjatinnya? Ci ngerayu sekenan, hai, hai, cewek. Eh, cewek. Siapa adannya? Oh, nak bongol lagi nih. Tadi bongol. Ajak cang ngomong jengak, tinggi gitu kan. Siapa namanya, Gek? Hah? Gong Ratik, nak Agung. Ih, nak Agung. Iya. Tiang siap nyentana ke puri. Weh, wah jabo nyakeh nyentana. Sing tadi? Sing. Ih, dalem cange nak Agung yang nganten ke nak jabo kan nyerot. Dalem cang ujan-ujan nyerot beret, gitu. Lebih baik cang menik. Ija ada udah wah jabo. Sing dadi? Sing dadi. Ini nama di jero, cang. Iya, nak jabo, menik, dadi jero, biasane, iya, nak istri, dadi jero sekar. Jero sekar, jero puspo. Puspo. Cang ya nama ni jero masih, tapi buah-buahan. Jero apa? Jero nyambu nasak di punyo. Bungut, ci. Halo, jero ati. Punya Instagram? Punya? Oh, punya. Nanti follow ya. Follow. Apa namanya? Follow. Follow nanti ya, follow ya. Nanti follow cari Udi Sengeng ya. Di Instagram Udi Sengeng ya. Namanya Aa. Sombong, ci. Baraja cewek jegég, nak Agung ci Aa, ci. Cah, ci, lemah kuno, ci, di Ubud, kalau ci kuno. Di ci canggung dari kuno. Panggilan zaman jani ke sing nu orang beli, sing nu gitu kunonya, Agungnya. Iya. Panggilnya Aa. Ini Aa, ini Ee. Ya. Woi, amah. Engké. Engké. Cang orang ci Ee. Ya, perbedaannya pang jelas, pang ada beda nih yang sengengnya Aa, open Ee. Ah, beda. Beda bungut, ci. Pang beda, cang Aa. Ya, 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 Gung. Aa. Sengeng namanya Aa, sengeng ya. Nanti di-follow, kalau gek follow nanti gek tak blok. Folback. Oh, tak bek-bek gek nanti. Pasti tak bek-bek. Bila perlu tak. Bek-bek. Bungut, ci. Cing lah Instagram. Cang orang ci Ee. Mana apa? Meni apa? Iya, ya. Hah? Ii. Adi. Ya, karena Gung Ratih cewek panggilannya Ii. Adi. Biar bisa Aa sama Ii nanti. Uu. Wah, apa, apa? Bucin. Eh, kéné, kéné. Eh, sesuunan. Ratu Lingsir, Ratu Pingit, cuma linggih ini, uu, buci. Meh, kéné, kéné. Uu, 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 di pura né, di pura. Tawah kan di pura né orang né Indomaret né. Jadi uu, beda. Adi sing adi uu to nak istilah. Istilah engkén. Cang jak melang sekalian né. Cang jak Gung Gék né ngorta. Hah? Yang bas makelo ngorta kan makokoan. Engkén. Oh, batuk. Jika ada kéto to sing uu to adané. Apa? Wih, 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 wih. Ini jungut céné lebih menghayal. Ah, itu cantik sekali. Gung masih kuliah, sekolah atau jadi pemangku? Pemangku. Nah, mana? Lu bajang. Bajang, bajang. Udah punya pacar? Belum. Ih, sing laku. Sing laku ci awak ini. Sing laku, nah, sing laku. Kok udah ada memilih? Oh, memilih. Oh ya, Gung ya. Kuliah, kuliah. Sekolah di mana? Silakan, iya samping rumah, cang di Singapadu ya. Oh, di Singapadu. Tahu di Singapadu, yang pernah Ubud kuliah yang masuk di Singapadu, karena Singapadu udah keren. Keren kan? Keren, mak buktiné masuk sik cangé. Apa Singapadu keren? Engkén. Sing ada angkul-angkul ditu. Maksud ci? Cang paling kali umpama ditu, ngonyang patuh togo gitu. Ya angkul-angkul bicara apa? Nah, nah, ci pelecehan ci deh. Ci ngalih umah cangé di jo. Ci orang di angkul-angkul. Di angkul-angkul umah cang nécén. Ya, Lén, kuda umah ci sebenarnya angkul-angkul. Ci umah ci dini di Sayan kuda mesti angkul-angkul. Di kuda besik, di Baung besik, di Tarungnya besik, umah besik. Besik. Pemesuan. Besik kan? Besik. Beda, beda. Aluh. Ya sik cang aluh ngalih pan yang sik tiangé serang sami aluh saja ngalih umah cangé. Udah cang paling. Aluh yang ngalih umah cang uling kangin seret ngidang macelep. Uling kangin ngidang macelep. Uling kaun ngidang macelep. Hah? Uling kajau ngidang macelep. Uling kelod ngidang macelep. Kunci sugih. Sing ngisi tembok. Eh, cicing, Cing. Engkén. Bungut, Cing. Nggak ada cacing ngelah. Nah, prinsip hidup mula harus gitu. Engkén. Walaupun miskin, yang penting tetap sombong. Berkah dong. Nah, itu harus gitu ya, Gung ya. Nanti kuliah. Nganten nah, ibu nah, eh. Ini makanya ini kalau Bang sing wayah cara Riko nganten. Riko kan tumben nganten. Tapi, dari orang itu, dia mati asal nih. Oh, iya tumben nganten. Cang koné no. Bener cang walek ké ngéng bener nganten gitu ya. Malah ibi nganten. Kok cang masih ngigel tuh sing bayah, ha? Bungut, Cang. Cing ada kantor ayah. Kantor ayah, cara jani ini cang kantor ayah. Siap. Ngayah, cara cang ya, ngayah. Engkén. Ada yang picok, tunas. Masih ada? Lagi. Juari ci pan. Hah? Ci uling dini, uling kutuh, juari ci kéto. Hah? Juari. Oh, ini ci sing juari cai, LPD bawa terus cang mi sekolah. Ci harus antara ci mabayah dan ci ngayah itu harus balance, pan. Balance ya, kan? Cara cang mai kenal jak beli Riko, semeton Riki ring Baung, liu cang kenal, mai ngatur ngayah, ya ngayah cang mai. Seken. Tahu, makin cang ngatur ngayah ikhlas iki nih. Seken iki. Udah mau timpal. Tahu. Riko, ini ada yang ngelang sound nih. Tahu. Ajak semeton ini liu masih cang kenal, terus pacalang karung tuh. Cara karung. Kenal iya, makanya cang mriki ngatur ngayah ikhlas. Ikhlas. Nah, wénten ya dari prajuru untuk pragina malih bos, nih dengan rendah hati tiang tunas. Yan wénten karena ten dados nak nolak merta sing gitu. Sudah dia nolak merta. Wénten ya untuk pragina untuk tiang dengan rendah hati tiang tunas. Hah? Yan ten ya wénten tiang jantos. Jantos kéngkén. Jantos pangati ada gitu. Bungut jiwa patuh. Tapi ten nggih prajuru sampun dimasukkan ke hati nggih. Nanti masukkan ke amplop aja. Dia ke amplop. Pasti mau berarakan pis itu. Bungut jiwa patuh sih. Ikhlas naik. Ikhlas, ikhlas. Makanya ikhlas saya jago nggih masih. Itu benar seken adalah sejauh ini. Jurusan apa di sekolah? Perhotelan. Oh. Oh, cik. Anak-anak jurus si ten kuliah. Di kan jadi kuliah. Di jam. Kuliah di Unud. Weh, sombong ya. Kan yang kuliah di Unud, sih nih kuliah di Unud makin bareng ya kan. Jurusan apa, Ji? Jurusan Warmadewa. Weh, Unud aja Warmadewa tuh kampus. Sing jurusan. Atau apa maksudnya? Cang pindah kuliah di Unud, jadi di Warmadewa gitu. Oh, gitu. Ah, jadi cang kuliah di Warmadewa. Jurusan engkén? Jurusan cang sing perhotelan gitu. Jurusan apa, apa? Jurusan cang tuh spesial kan. Hanya orang-orang yang kuat dia ngidang ngalih jurusan cara cang. Apa udah? Jurusan cangé? Hah? Akuntansi. Wih, apa tuh, Neng? Ada artinya orang-orang yang kuat ini ngidang jurusan akuntansi. Apa artinya? Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Sombong, Cai. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Orang kuat. Eh, bungut kena sempéngot. Engkén? Bungut cai. Engkén? Ibi puang ngigel adi, ngeling adi. Nah, mara suud cak tunangan. Bungut ci kuat né. Sekarang, makin kuat nak wani, apa yang putus cinta dan hatinya itu retak, Engkén? Dia akan terpuruk. Pada kira tiangé terus terang, mangkin tiang nak galau sebenarnya. Galau? Tiang nak mara putus cinta tiang sekarang. Ajak dia. Nak tunangan saja kuluk sih. Sing masalah né. Nah, kok cak suud cak tunangan cangé? Coba masalahné apa? Karena cang suud. Adi suud? Karena sing nu tunangan ia. Wéh, apa? Si sebenarnya kéngkén né. Kéngkén? Bungut ci suud sing nu betawa. Atin cang. Masalah né tu. Atin cang suud cak tunangan cang. Pencang sedang galau, istilahnya tiang tuh makin sedang broken in my heart. Apa tuh? Broken heart because my honey plaiban kuluk. Plaiban. Makanya setiap mara cang suud cak tunangan cang sebulan lalu, Hah? Makanya cang berjanji setelah suud tuh cang sing taén nganggo sandal. Sing taén nganggo sandal. Sing taén nganggo sandal, sing taén nganggo sepatu, sing taén nganggo alas kaki. Adi gitu. Karena apa, buat apa cang nganggo alas kaki kalau bukan dia alasanku untuk melangkah lagi? Bungut ci. Ci sombong, ci bungut, ci begeboh ya. Makanya cang kija-kija galau, jani pan kija-kija jak galau. Beli cang lalap kemarin ini, "Mas, mas, ada ayamnya, Mak?" "Nggak ada." "Hati ada?" "Oh, maaf, Mas," kita cang. Adi gitu. "Hatinya udah milik orang lain," gitu. Ini kok jelema lebihan bacon. Takon cang, "Mas, mas, dia nggak ada hati, nggak ada apa, apa ada?" "Maaf, yang ada hanya tinggal kenangan," gitu. Ayo mau belanja. Wow, begalau cang. Bungut ci. Hanya cucun kak retung ci. Ada ci orang kak cang pidan. Mun ci pidan kak ci playboy, jadi ci kéné ci lebihan galau. Tapi mentang nak uning kak retung niki nggih. Pidan kak retung niki playboy bangsat niki. Wih, bangsat orang ci ya. Sekali. Oh. Tapi nah bondres zaman pidan tuh. Iya kan, kan? Zaman dulu tuh bondres mengawali. Urin, urin, urin. Ah, mengawali bondres Singapadu tuh, bondres Calonarang tuh itu pengawali pidan. Padang kali kak retung. Di Singapadu. Oh, dia telu bondresnya retung, regep, rapek. Ada grup dia 3R. Wih, 3R. Cang cucun nih. Oh. Nah, pidan grup dan 3R. Retung, regep, rapek. Karena benar kan jadi kan bu almarhum punya. Oh, almarhum. Karena jasanya di bidang bondres dan seni Bali itu luung, maka jadi namanya 3R itu dia dihargai di Jepang. Dipublikasikan di Jepang. Di Jepang makin dihargai, bahkan dikirim produk dari Jepang berbentuk mobil ke Bali. Apa tuh? R3. Bungut ci ada hubung itu. Nah, pidan bondres kan 3R, jadi R3 tekot cuk anak tuh. Mirip. Bungut ci. Jawab ci. Nak bondres apa ada di orang? Gimana ngenah ci di YouTube deh, buat di YouTube ini ci. Oh, ci. Aduh. Yang idang tengo-tengo kena upload lah. Eh, Pak Idang dia ngadep meni lawak dia maling nih. Ci, oh, itu semang mani bawa ada di YouTube ci. Oh, tapi jangan lah channel. Lah, nah, channel YouTube. Channel tiang lah channel YouTube terbaru. Apa ada nih? Tolong di-subscribe nih. Lah YouTube. Lah. Apa ada nih? Oven huka-huka. Off, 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 off. Oven. Off, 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 apa? Apa? Ini, Ci. Apa ada nih? Adi kecil, apa ada nih? Oven. Off, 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 oven. Ada di bos kewa off, off, oven. Nah, bungut ci kewa-kewa orang ada cang lunas di dalam. Ngawat ci. Ci ngilang nih, ci. Aduh, ngilang. Dalam tuh. Di pura dalam. Pura dalam orang, di pura dalam, ci di dalam orang, ci. Cang bener abu pejati nunas adan teh. Pejati. Orang tuh taruh tiang ke dadi lawak, nyen adan tiang. Aturan pejati tiang di dalam nih. Oke. Besaut. Oke. Dajan pura. Mek. Betara mek. Sampi dah jatuh. Sampi. Namanya ngadak dah, ci. Oh, YouTube ci open adane. Open. Dija ada. YouTube dija. Yen ngalih YouTube tiang. Alih di like, komen, dan subscribe. Dija. Di WA. Hah? Dija ada YouTube di WA. Dija ada WA. YouTube tuh di Facebook. Bungut ci. YouTube. Dia langsung nyemak HP, ci periksa langsung siapa namanya, siapa namanya. Langsung, langsung. Cari, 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 cari. Cari Udi Sengeng ya, Udi Sengeng. Di Polon ya, di Polon. Oh, IG. IG cang sing lah YouTube cang. Jadi ngai nak channel YouTube. Lu bunyi ya. Lu bawa rancang bawa balap pedek dulu kik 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 beten ciri ciri ciri. Ibu Bupati, suksma sampun rauh niki nggih. Jero mangku, mangku niki. Bupati. Spesial tempat duduk niki. Ya, spesial. Oh. Itu baru Ibu Menteri. Nih, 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 Ibu nih, nih. Oh, nih. Sabut teman kuning deh. Oh, Ibu Menteri kan. Mantan Menteri Kelautan. Oh, nyen. Ikan paus sih. Marah gede buat ikan paus. Ikan paus potong. Yen to men ngentut ibu no aja. Oke. Tapi ramé saja dong. Ramé. Tapi ini malah artinya nak subakti. Ya. Nama Ida Betara bénjang lunga malih. Ke Ke homestay-nya. Ke Jogja nih. Ke dari dija adané. Ya, itu sing apal nih, ngomong nih, berpikir makelo cantos. Ikan mong cang baru ngerin sang cang. Aja, tapi enaknya pun mau nih ramé nih tertata dengan rapi lu. Ya, ini apa, 14 banjar nih. 14 banjar? Nah, wih, jangan baru tepuk tangan dong, malih pisan niki. Sampun sareng ledangan titiang mewakili krama ring baong, ledang antuk genah penyanggra titiang dados juru panitia. Oh. Nah, luung tepuk cang, ané penabuh dini tepuk cang. Lén, lén, lén. Saking Taro wénten mapunduh rika, ané ganteng-ganteng mapunduh. Jelas. Ané jegég mapunduh. Ngumpul, ngumpul. Ané jelék nyebar. Apa? Wut, cie. Ya kan? Dini sing ada jelék, saya ngajak Taro sing ada jelék, di semua padu mana jelék. Justru semeton niki dueg-dueg cang ajung. Merasa kan jelék lebih baik nyebar. Adi gitu. Mapunduh kan ketara jelék. Lén ba jelék ben mapunduh. Ini berdueg nih, tapi buat yang jelek jangan berkecil hati nih. Adi gitu. Walaupun wajah jelek, siapa tahu hatinya buruk. Baik. Hatinya baik, hatinya baik. Cicing padu gumin cang, orang ci jelék, dija jelék gumin cang ya. Dija dulu, boleh banyak sebelah, Ci. Oh. Wow, Ci. Ngidang lawan ya nih, kamu sing ngidang lawan. Ci, tadi apa sing wan, sing wan, sing padu. Nah, dang itu ada pura. Kéweh ada balé banjar. Dauh-dauh nih balé banjar cang. Dija ada balé banjar. Di sing. Di sing tengah sedang basar tuh dija tuh. Basar dauh-dauh itu balé banjar tuh. Basar kan? Ah? Basar apa mesti pembangun siap dua orang nih. Ya. Au. Bau. Ampun dong, ya, nak merehab tuh kan. Balé banjar apa rompok tuh di saya lah. Dosa kita balé banjar ada toleh di bawang beluung balé banjar cang cang toleh dah membangun. Wih, tepuk balé banjar Kutuh keren saja. Ruang tiban sing pragat-pragat. Di cang sama Ci nih nah. Tepuk cang lé ruang tiban nu betakuh jujur. Tadi ban desain kan serem saja. Bungut, Ci. Lebih baik kita gumin cangé. Egen. Tenang. Cik cangé memang nu renovasi. Renovasi. Nu ngalih anggaran. Tapi 2022 niki cik cang kan maan bantuan. Seken. Maan balé banjar seken di Singapadu maan bantuan. Iki carané? Iya, maan bantuan langsung ke pusat Jakarta. Pusat Jakarta dibantu oleh delegasi dari keuangan Jepang. Egen. Iya, berbentuk mata uang Jepang. Apa dong? Yen. Yen, egen. Yen payu. Pindah rompok. Takut pikir. Biasanya saya kena angin puting beliung balé banjar. Apa bukan boleh kukul siapa ini? Ijo boleh kukul, Cek. Ini tegah tuh. Terus kamlen dah, Seng. Peh, pemiyo sana. Cek nyengai. Boleh kukul enak kene gitu, Cek. Tahu. Tahu, Cek. Lu wong pas kamlen ini tuh pindah ke Singapadu mah. Balé banjar sing pragat tuh. Oh, di saya tuh. Sewa patuh sing pragat masih itu sih sombong. Nah, sekengken yang penting dini di puri ngatur rayah. Karena kan maksud ngaben, makanya benyah balé banjar cang. Di jauh. Di Sungwa nih, di Singapadu. Ada ngaben masa? Ada waktu bulan Agustus. Ci kan waktu ini ngaben. Oh. Jak kuda. Juni Juli nih. Jak kuda. Ajak 55. 55? Oh, satu banjar, banjar cang gedé. Satu banjar? Wow. 55? 55. Dah ci sombong nih nah. Sombong kayak kejam. Dah ci sombong, dah ci bangga, jak 55 ngaben. Itu jak kurang tahun sekali. 5 tahun. Dah ci bangga apa? Cik cang di Singapadu 5 tahun sekali ngaben terkeren di seluruh Bali cik cang. Wih, sombong, cang. Ah. Di cang keren. Jak kuda taman ci? Jak kuda. Jak pitu. Weh, ngaben masalah apa jak pitu? Iya, itu terbukti gumin cang di Singapadu sehat-sehat 5 tahun pitu kan mati. Si gumin ci 5 tahun 55 mati gumin ci kerupuk. Sombong sih, di lingah cang belan ci. Weh, 55 mati kan kerupuk gumin cang jak pitu kan mati gumin cang sehat. Sehat gumin ci? Sehat. Banjar ci jak kuda? Jak 27. Jelas. Weh, asen aja pitu mati. Yang ke-27 matinya nggak mau bro dalam. Cang sing ngerti aja banyak cek ini 27 cang ada aja. Ini banyak apa grup WhatsApp nih? Ah, yang lebih baik delete lah sini. Cang ngerti jak bedik nih, Ci. Pak muda aja dah dia udah. Aja udah. Jak 16. Itu agat las puri Singapadu manci tanah anggon balé banjar. Benar ingat kan puri, ben tagih tanah ci. Aduh. Ao. Apa ao, Ci? Jak 16. Alah, polos-polos sih bawa ke puri lah, eh. Iya, bawa sekolah. Yang lah, gaé ingetan gitu. Jak 16 kan ya, pemuda aja. Awal tahun ini nganten, telu aja ben 13 kan lu. Aduh. Makanya cang sing nganten nih, pang sing punah pemuda cang. Ya, cang nganten punah pemuda cang. Kedek ibu deh. Bener, Ci, sing bani kan tano ke sayang. Ah. Oké. Jadi di bau kanyang tanoh. Ada nak ci nemenin di bau. Iya, jelas. Sing lah. Riko kan maro nganten. Oh ya, maro ya nganten. Nih, bengalan deh. Iya, kén, kén, kén. Ngiring Gusti Patih. Adi Gusti Patih. Iya, Dan. Suryan Rago ini. Suryan Rago. Iya. Pak Tukar. Rago di sini. Coba lagi, ini lah Surya di sini. Iya. Pak Tukar. Apa Pak Tukar? Lengar gitu itu. Rago di sini ada di Jo. Iya. Itu nah. Rago di Pasraman Basundari. Baru satuannya. Di gumi luwih nih. Di Pasraman Basundari. Rago memadakan ini ya. Ngiring dané. Dané. Dané nyén. Ngingat-ngingat malu ada nih. Satwa baru niki. Dané Brahma Windu Bajra. Wah, dané Inan Sugih. Wih, bagus. Bagus. Nak wikat. Woi, mobilnya tawang ci. Kudu. Karimun. Wih, misi tulisan. Apa? Patih Seteres. Tangkilin pan pasing. Wamitan lugra titiang Ratu dané. Nah, Ratu Brahmana Windu Bajra. Palungguh Ratu durus medal. Duan sengol sayan ampun tutup selidan aku. Oh, sing ada nak kok sengol jadi. Sing ada. Unyang nak ke pura tuh. Yang penting kan warung mémén ci lais tuh. Oh, iya. Nih, simpang nih, warung bakso kini kekeh tuh. Ya, Pak, pentol bakso kita kok nyambat kuluk, ngasen kuluk apa nih? Oh, ci merusak ya, ci. Kan ngaku bakso ci kueng mental gitu kan, ci. Ci bungut, ci. Bakso. Saya sekemudian jalan nih. Nah, ya, jalan. 5.000 man cékén, mesti taluh di raso. Promosi jadi ini. Meliup ya, kéné YouTube apa promosi ya, no. Tangkilin pun, Ratu, Ratu Suryani tiang. Jauh laku, Nus. Ari Wijaya. Wamitan lugra titiang Ratu. Wah, sira kang pepatih Brahmana Windu Bajra. Wah, lén tetenger dané, jagi medal. Saja. Jagi napak siti, lén tetenger tab gumi nggih. Saja. Terus, terus Ratu. Gusti Patih pesen jagat. Raja Besada. Anu polah suara. Ya.